Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga itay ikanbiya kita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan a Marlene. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo tadyak kaya tinapili ti anak ko nga agbalin nga asawa na. Tinagtagibasit ko daytoy. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Marlene. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagadumat ng tinsang-sangpet mo, naggapo ijay syudad anak kao. Ana nang tadangarod trabaho kijay. Mapangkot tumamaikan ni manong mo abino iti tinapay. Tapno maramanan mo dagiti apukok ti tinapay ang naggapo ijay bagyaw. Ay kat ana nang. Ikan nyo, kan mangala kayo mo tan itinatang nga itadyo. Taadumat na natin nga ginatang ko. Ay wala anak ko. Amumot ng kabsat mo. Makikun-construction lang ti trabaho na. At dahil takay mo na. Oray construction tinapatag at trabaho na. Sige nga Rod. Tayo sa ganak dagiti itad ko iti kabsat mo. Nagadumatan dagito'y nanang. Simbangpat ka din ni Jonel? Wen anak ko. Adu ti awit na simbangpat. Isuan na panunot ka nga umay-ikan. Imbaglakit din. Tawan pa iti asawa ti kapsat ko. Mairan-ranod kami iti masapsapulan na. Ay, sapay ko saan pa yung mga asawa di kabsat mo? Uy, saan mo ta mabalin ananang? Dumteng to ti panawen na mga asawa mo. Huwag matkit di Ngamtay na saya at kumamot babae Saan atay pinidpido na latta di tanno sa dinaw? Amumat siguro ni Jonel ti agpili, nanang? Syaklaan nga ti agbirok iti babae para kenkwana. Kayat ko tay babae at taga dito'y mailaang lugar tayaw. May mayat matlaang ti babae probinsyana. Saan mat amabalin ti kasta, nanang? Ni Jonel ati agpili, ta isukat nga rod ti mga asawa. Nukasta, agsubli ka manan ijay bagyaw, anak ka. Uwan tatang. Kaano ka ngay nga gawid manan? Umawag ak tulat tananang. Basta agan anad ka kanayon ijay Nang runa, kanag may sakay jay. Uwan tatang, awan pagdanagan nyo kanyak. Uray da kayo mo't Agan anad kayo akanayon dito'y kaninanang. Awan ka di pa'y ti planom ang mga asawa, anak ka. Apay, kaya't yung ang mga asawa ko, nanang. Ay, ibirukan ka iti agbalin nga asawam, anak ka. Sana, nanang. Kabaalak tagsapol iti asawa. Huwan mat nga main, bakit? Bay-bay amon ti anak ta. Basta, isapulan ka iti agbalin nga asawam, anak ka. Kayat ko tay babae probinsyana. Nanang, bay andak ko mga agpili iti babae kayat ko. Tulungan ka, anak ko. Naisapula ko ni Jonel itag balinto nga asawa na. Asino mat? Ay, tila ar-aramidam. Ni iseng di tamyanan. Kasaritak to. Diyay nakalukluk mag-ababae. Ay, bayat da ijay. Tanapig sa tibagi ng agtrabaho. Nasalon at saan naman nagsaksakit. Imbag no kayat ti anak mau. Apay kit din asaan kung napintas mo ni iseng. Napudaw pa'y. Gay laang ata nalukmag. Ngam no saan ako sunada ti anak mau. Ay, saan mo nga ipili? Apay anak ka umay kayo, nana? Ay, kwa. Agbirbiro ka kamay ni agbalin nga asawa dya anak ko. Takas lamabayin mga agaram. Kat apay adito'y balay ti mayan nyo. Ay, sika nga ron ti kayat ko kumangagbalin nga asawa dya anak ko. Ala, imbag ano kayat nak dya anak yun, nana? Isuruan ka iti aramidam. No kaya mo Anya nga iti aramidak, nana. Intun sumangpot dya anak ko. Umay ka iti balay. Agbado ka iti napintas. Tapno mapansin na ka ti anak ko. Ha? I-text ka no sumangpot. Ay, mabainak, nana.
Amang ano saan nagtumot lang ako rasunada di anak yun. Saan mo ka di akayat? Diyan akaw? Gwapo di anak yun. Sakit, adapay trabaho na iji syudad. Madlagayam. Iso nga umanugot ka ni ti kayat ko. Takayat ko at taga dito'y maalaang lugar tayaw ti maasawa di anak ko. Nasaya at tanagawid ka manan anak ko. Apay, kay liundak ka di adagos, nanang? Wan nga raw anak ko. Ano man ang tinsangpot ko, nanang? Mapan ko manan ikan ni manong mo itong bigat. Apay nga itong bigat pa ilang ay. Itan Saan? Tadaur-urayag. Ha? O sino? Ay ikwa. Ni manong mo. Awan ita ija balayda. Iso ako nga urayag ka sumangpad. Kasta ka di? Oh, anda ka di naluto ang masida. Mabisinak na nang. Ay, ada anak ko. Umay ka ijay kusina, taidasaran ka iti kanang. Nasaya at adakan iseng. Ala, umunag ka. Kunwaray, umay ka bumulod iti plancha. Urayan talaang ti anak ko, tamang mga na iti kusina. Kaslag nervyos akmat nana. Mabainak iti anak yun. Saan ka ngamin ngagbabain nalpasan anakan ti anak ko. Umayan dito'y salas. Uy, si kakadideta? Owan. Umayak ko mabumulod iti plansa. Oh, nanang. Apay asaan nyo nga ito tibulbuludan ni Ising? Ay pinagtugaw ko pa'y anak ko, tapno makapag-iinistorya tayo Kasta ka ni? Amang ano kaya't na tinatang anag po iji bagyo? Ikan yung tulatan ni Ising, nanang. Sige, ikak ni Ising, anak ko. O sige nga, nanang. Ising, panawan kayo pa, ya. Nasumuri ka kuniti silid ko. Kayat ko tiyagin na. Ay, mabitla ang barok. Ay, saan mo ka di akayat? Akain-in istorya to'y napintas abalasang? Ay, pasensya ka, Ising, ha? At dan tulat na pa nagsasango tayo. Ngamno ita, kayat ko tiyagin na. Sige lang, Jonel. Aginana ka, no nabannog ka. Anya kamatan anak ko. Umay maki-istorya ni Ising ang pinabainamat. Apay ako na ayaw pinabainak. Awan mo't madi nga inaramid ko. Kano pinanawam, mat? Nagpakada akmat. Mabit man lang, nanang. Yar aram yung kadikanyak ni Ising. Ay, saan mo ka di akayat, anak ko? Nanang, saan ka di akinunak akabaalak ni Mang Sapol itasawaag? Kinapurno na, addan ka ayan-ayat ko iti syudad. Anya? As-asikaso na lang ti panag-resign na iti trabaho na. Kalpasan na, dito'y kamin lugar tayo ngagnaed. Anya? Iso ni Daisy, nanang, tatang, kaayan-ayat ko. Naimbag nga oras yun, nana, tatang. Kastamat kan ka, balasang ko. Ay kasla artista matgayam ti kayan ayat mau anak ko. Isumat lagayam asan mo kayat ni Ising. Nakamambatalak-lakayan. Ay, nabayag kayo ka din nga gayan ayat. Wala nang. Saan ko lang na ibagbaga kara kayo? Kahit, anya nga iti plano yaw. Agkalay sa kami dito eh. Bas-basit ngamin ti magastos. No dito iti pagkasaran mi. Sa dinuntungay ti pagnaidan yaw. Dahita ti may sapay akayat kong ibaga nanang, tatang. Rugyan min ti agpatakder iti balay mi dito eh. Ay katuan na anak ko. Apay kasta tila ngayo, nanang. Anya gay day dyan nga sawaan ti kapsat mo. Kaslawan ammo na matatrabaho. Apay matanak ko na ti kasta, nanang. Dipintura dagiti kukuna. Di onat kan di kolor ti buok na. Mapagtrabaho nga ta ni Junel Dayjay. Ay, kat problema ni Junel Daytan, nanang. Saan ba't nga ta amang pili iti babae nga awan amuna? Saan nga mo dya adim ti agpilay?
Baybayan nyo latan ni Jonel, nanang. Amangan no agsakit tinakam na, no pakitaan nyo iti saan anasaya ti girlfriend na. Kaya't mo asawan. Mas isakit na di girlfriend na gam iti siyak nga inana. Sana kasta ti kayat ko asawan, nanang. Ngimkit di, saan nyo apakpakitaan iti madi di agbalin to amanugang yo. Tapno saan nga agsakit tinakam ni Jonel kada kayo. Masuro na ka talaga. Apay mo't, nana. Diyak nga ron kaya't diyan sangpat ni Jonel a babae. Kat no nagpintas, nana. Isumat lang asaan nakakrusonada ni Jonel, Taadagayam na pintas akaayan-ayat na. Kay kayat ko matlaang no sikat agbalin a manugang kaw. Kay kayat ko ti babae a probinsyana. Ta saan na arte. Kita ang mamade dya babae. Amo na nga tati aglaba. Amo na mo't siguro, nana. Asino kumangay ti manglaba iti bado da. No saan na alabaan? Apay anak kami suot ka manandita. Kita ang tiagbalin a manugang ta. Naggapo ijay ilay kat kunamlan no baknang. Nakaadaadaw ti ginatgatang na. Di na mo ti agtipid. Sigurado a kwarta ti anak ta ti inggat-gatang na kadagita. Baybay Sigurado ang agpay matlaang dito'y balay dagiti ginatgatang na. Saan ti daduma? Agpaay laang kinkwana. Anya ay ati ginatgatang na. Lotion, shampoo, conditioner, feminine wash, sabsabaw, tissue, kan adupay. Sapay nagdarakal. Agasam ngay tibayad na gijay. Ay kat baybay amlatan Oho! Nakaar-arte a babae. Siguraw, kay kayat munto a lumasing kayaw apaman ang makapagkasar kayo iti anak ko niya. Nanang, uray nga taasino mat nga agasawa. Kayat dati lumasin. Ta syempre, mangbukal dakit nga rod iti bukod da a pamilya. Ay kat nasaya at ano na itati ka panunutam. Madanagan lang amain. Ang mga nuandaram lang ti anak ko. Uno saan, agrigat kayong tulaan. Saan kayo amadanagan, nanang? Saan ko nga andaran ti anak yu? Kan saan kami to nga agrigat? No lakit di ta nagagit kami. Agtinulong kami iti trabaho. Tapno saan kami nga agrigat? Gastadura kamay. Anya ti ko na yun, nanang? Ay awan, ti kunak. Nasaya at mait no agtinulong kayaw. Gaputa jak ipalubaos ngagbalin a kakaasi ti anak kaw iti sidong mau. Nanang, saan kayo amadanagan? Ay ayatag ti anak yu. Kitjak to ipalubos nga agbalin a nakakaasi iti sidong ko. Ayatag to iti agnanayon ti anak yu. Anya man ang timbagbagayo iti asawak nanang. Binagbagaaklaan. Anya nga ro timbagbagayo. Amangan ngamin no pagbalinan na ka nakakaasi anak kaw. Kan adapay may sa anadlaw ko iti asawam. Anya day tananan? Naggastadura. Saysayangan na lang ti kwarta iti awan ka iskan na abanag. Uray saan mat akasapulan, gatgatangan na. Bayan nyo laeng, takasta tinakairuaman na. Wala, ngamsikan to ti agbalin a nakakaasay. Pangalalaam nga iti kwarta nga igat-gatang nakadagita aluho na. Ha? Saan nga gap-gapo kanyak ti igat-gatang nakadagit igat-gatangan na nanang? Anya ngay nga raw, kwarta na. Katuan Ni Daisy kat agmaymay sa nga anak. Negosyante dagiti dadakkel na. At datalo abrans ti negosyo da iti syudad. Nag-resign iti trabaho na, takayat na ti agpatak dari ti negosyo diti lugar tayo. Takay-kayat na kano ti agna diti probinsya. Anya, kasta ka di anak ka. Apay adi mo imbagbagangay. Ay na, mabainak pa yan. Tila imbagbagak kenkwana. Nasingpet ni Daisy nanang. Patyak asaan nga agimulay ti sakit tinagam na jay. Bayam anak ko.
Ang kidawak to iti pamakawan iti agbalin a manugang kao. Manipod imbaga ti anak ko ti agpayso, sana kun anagtagtagari, Mr. Lonely. Ket pudno ti kuna ti anak ko, anasingpet ni Daisy, gaputadinak met pinakitaan iti madi. Tuy pagayam mo, Marlene. Agyaman nakpagayam Marlene, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, rumbeng laeng, akitain tayo, ti pagsayaatan dagiti anak tayo. Ngem adda limitasyon na. Saan tayo nga ipanunutan, wenno iturayan dagiti anak tayo. Biyang tayo laeng ti mangpalagip, ken mangbagbaga kadakwada. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Marlene, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Isakan tadi to ilang ordinaryo apanganan. Tinangipanakken kay ti daytoy nga anibersaryo ta. Okay laan. Agam daytoy ti pasigurado kan ka. Napudno ti panagayat ko kan ka. Happy 2 years anniversary. Kastamat kan kami ko. Sa anak ama amang iparik na iti ayat ko kan ka. Miko. Mabalin ka din nga arakopon ka? Ala, nagado ti tao dito eh. Kita mo, kita andatan. Man, ano kumangay? Sa anak amabay namang ipakita ngay ayatan ka. Diyos Miko, ibatanak man. Apay, mabisin ka din? Agore ka, tayo nakman damagan di order ta. Diyak kayat amabisinan ti ayayatek. Miko, agtugaw ka. Das ka nagsarita ta. Anya ti pagsaritaan ta? Diyak kayatan, Miko. Anya? Ayatan ka. Di ka kumagsaw iti kasta. Inran ang paimot nga anibersaryo ta saktan nak. Saan kumakasta Miko, awan ti masakbayakan ka. Amo matiri ka tibiyag mi. Sige, mapanakon. Saan? Di na kumamot panawan. Hi, Miss Beautiful. Umisam ka mata. Nagseryoso ka matuna yan? Mawatan ka, Diyos. Nakitak met ang naladingit day boyfriend mo iti pinanawa mi jay restaurant. Masukatan to iti ragsak day ta. No siyakon tikat kaduam. Tom. Sa dino ti kayat mo apapananta. Tapno mailiw-liwag mo day tarik nam. Tom, mabalin ka di adagasan ta tigayem ko. Ni Daisy? Uwen ko ma. Tapno sumurot mat kadata. Apay kit dinasaan. O sige, tatagasan ta tigayem mo. Si kagayam ni Daisy akana yung nga istoryan kanyak ni love ko. Wen, shit. Pagarup mo siguro ang girl lalo, niya. Daisy mat gamin tinagan mo. 16 gamin titawan ko. Joe, bakit nakiktutak? Love ti awag mo kani friendship ko? Tabay nakigtot ka. Oy, nagbit mo tanti paspasamak.
Ada ka lang abroad. Ita, nagawid ka kat love mo ni Diyos, ha? Kasano napasamak dahi jay? O di damagam iti gayam mo. Oy na, dito'y pakanginaan a resort. Tinakikitaan tayo, ha? O sige, ha? Ibati ka pa dito, ito, ha? Tayo nakagluto. Rumba nga ni Diyos, ha? Ti kasarsarita. Saan na siya? Love, adu ti arapap ko para kadata. Iswarumba nga kasartan. Agkasarta na dagos? Ta sino kumati kadwa kay Jen Alpasan na balay ko no saan asika. Asino ti mangimanyahar iti negosyo abangunek no saan asika. Nakaplano kan? Wen, iso nga'y mabot iti 55 ti edad ko. Gapot ang nagplan-plano laeng tinararamid ko. Katita, tanakita kan, matungpalen dagiti plano. Tom. Ay ayatan ka, Diyosa. Isong agkasarta ko man. Oy, mga tayon, lovebirds. Nakaluto ako, ha? Oh my God, nakaluton ti gayem mo. Mangantayon. Ay na, nag-sweet kayo maten, tagsinsinubo kayo. Italang kami na nagayatak, Daisy. Tom, nabsug akon. Sana mabalin na mabisinan ka. Ado ti ginatang ko amakan. Laglagi pa, masyak tinagluto, Diyos, ha? Kanya kay palubos sa mabisinan ti Reynak. Oy, nauna yan. Saan nakasta ni Miko? Saan ka di? Daisy. Ay, sorry. Nalagip ko lang ni Miko. Ay, ano ba yan? Ex ko nam, Daisy. Ex mo ni Miko? In break nan, kaduanak pa'y, iti break na ni Miko. Ay na, nagparta, kundi paspasamak. Ay, maulawak, Mildred. Ay na, Diyosa. Nagdakalan dahil pagyanan tayo. Dito'y kayong matan nga agnaad iti pamilya, manang. Ngam, saan ka di nga agungat ni Tom? Nasingpot ni Tom, manang. Iso amis mo din ng ibaga amabalin yung taagnaad dito'y. Nagswerte ka talaga, ading ko. Dahito yan timang parang ay iti panagbiag ta. Igam kumutan ti bank account mi adwakan ni Tom, manang. Intalag na amin kanyak. Anya? Dakkel tinaurnong na kabayatan ti panagtrabaho na di Saudi. Kahit kaano nga ron ti kasaryo? Inton umay asaba dun. Ha? Apay nga ron asaan ka nga excited? Manang. Ay na, ading ko. An-anwam ni Miko no isulatan ti pampanunutam. Ay, lipato munday siya tao. Ay na, wow! Nagpintas mo ti wedding gown mo? Naghinapay dahi ta, kan bagbagay mo, girl. Ay na, natungpal matlaangan darapaap ko ang maikasar. Ay na, syakla ko man ti sika. Tumagnaak iji altar. Daisy, kita ang tuman mo umay ni Miko. Ay na, girl, lipato mo ni Miko. Nito am tirumbang nga ayatem. Kitaan ti picture lagi ti lovebirds iti naghanimunan da. Oh? Oh? Ay na, makasangit Apay nga. Ay na, nagpatinggamot langan ti panagregrigat mi iti biya. Ay, true. Sa bali itan ti biyagyo. Diyak lang pag-arop ang makadano nak dito Europe, Tom. Rugrugi pa lang da ito, Diyos.
Adun to pa iti mapasyar mo a pagilyan. Ay, ayatan ka, Tom. Ay, ayatan ka, met Diyosa. Kat buklen ta tinaragsak a pamilya. Nagmayatan, day ta kinatang ni Tom asingsing mo. Regalo na kano kanyak, manang. Uray awan ti selebrasyon. Regregaluan nak ni Tom. Ay na, nagsayatan ading ko. Numauma kanto iti dayta, itid mo kanyak Wen, manang. Si kanton ti makaamu di ti balay ha. Numapan ako ni parlor. Wen nas ka na bantayam dya intalagkan ka ni Tom a negosyo yo. Wen, manang. Kat, anya ngay, agdadagsen kan? Saan, manang? 5 atawan mi nga agdandan na. Ngam, awam pa'y mat anak mi. Ay, mabutang mat nga rod ama pa nagpakita iti doktor. Ay na, itaaklaan na kainan na. Tanagado ti customer itay. Daisy. Payakas la Biyernes Santo na itarupan. Mabalin ka di akadwa anak. Papananta? Basta, sumurot kalatan kanyag. O sige, sikati boss, sikati masurot. Lugar mo dami ko day toy. Wen, Daisy. Apay ngay meta ditoy. Ano taramiden ta? Day taman ti balay dami ko, Oy, di mo ibaga Bumaba ka. Inkadamagan no adda dita. Anya? Alan no adda ni Miko. Ibagam akayat ko ang makasarita. O sige. Daisy? Ay, siyang da itoy. Anya ter aramidem ditoy. Makitam ka di day taalugan? Apay? Lugan ni Diyos na ita. Namiss ka, Miko. Diyos. Okay lang ang kadikan ka? No, agsanggirak dito abaga. Awan mo't siguro ti agunga. Sabali ka, Diyos Baknang ka na talaga. At dabukod mo alugan. Ken tilangam. Kaslasaan ka bumakbakat. Ay, saan na ka naragsak? Anya? Saan ang maghatang ti kwarta ti kinaragsak ti may sa tao? Si kalat ti sapsapulak, Miko. Ha? Di mo lang mo ti kinaragsak ko. Tanakita kay ita, Miko. Arakupan na ko, ma. Madandanaga na itiday tang araramidem. Sabay sakti ka na yun mo akadwa, no kasta makisinara ka kanimiko. Daisy, sakti makaamukan ka. Nagsimpat nito mga asawa. Gamapay subliam pa ilan ni Miko. Manon atawan anagan-ano sakit idan na ni Tom. Anya dararamidan na ka? Ititid na ba't amin? Basta, jak ay ayatan ni Tom, Daisy. Mapilpilitan akla makidandan na kankwana. Ay na, gulo dahi tiya sir-sir kan. Apa dahi ta amiko? Barupay? Sigurado ka nga awan ka relasyon na? Han, agkasaltan. Uray simple naan. No dahi tati kabailan ta. Jonah. Mano ka di aninong kaninang ti ayaban ta. Sa anak sa kaya nakasagana. Anya? Podno ka di ti ibagbagada. Nga da nakakotse anang bisita kan ka iti balayo. Jonah. Agpodno kami ko. Insukat na kun iti day jay babae. Di ka ko magsawi ti kasta. Ay ayatang pa'y nagayam day jay babae. Anya ti ar-aramidam, Diyosa. Kita man nila kay mo. Sumangpat ang nabarbatag. Aginong tupay ni sumangpat dito balay. Mana. Ingka kasarina.
Laglagi pa. Iso tinangilungaw kadata itinarigat a panagbiag. Saan ang mabalin alukwam ni Tom? Kunam siguro ajak amuti aramidam. Tsak tagtagari, Diyosa. Ngam amok alimod nga agkit-kita kayo kanimiko. Nabartag ka manan, Tom? Sana ka nabartag, Diyosa. Kaya't ko lang ay liwliwag ti parikot ko. Tom. Ibagaman kaniya ka. Anya ka di pa'y tijak na itadkan ka. Tapno na anay ang matagikuhak ti ayat mo. Tom. Amo kaluklukunak, Diyosa. Ngam saan ka mabali na papanawan. Wanuguraan, gaputa ay ayatan ka. Impaay ko ti amin kan ka. Ngam apay anaaramid mo ti kastoy. Apay alino ko na. Apay abay-bay am nitong agman maneho itilugan ng uray na barte. Bayama, kasta ti kayat na. Ay naisakit mo kumamit di tao. Uray di mo ayayatan. Kasano kayo nadadaka sa mapasamak kan kwa na? Miko, uray simple laang ti panagbiag ko. Basta si katikanwak, naragsakak. Diyosa. Damok idi, apaman abumaknangak, naragsakakwan. Nagbigtutak. Sana nasayat dahil nga aramidin ta. Saan ang nasayaan? Naragsak tamat. Sungbatam na tawag iti cellphone mo. Hello? Sabihin ti ayan mo, ha? Apay? Agawid ka. Madisgrasya nila kay mo. Anya? Makipagladingit ang itipupusay nila kay mo. Agyamanak, Miko. Kadwak ni Jonah. Condolence, Diyosa. Miko, anya ti kaya ta sa wanda ito'y? Kaya ta ka nga imbitaran iti panagkasarmi ka ni Miko. Kasta ka di? Okay. Congratulations. Best wishes. Doble lading itinapasamak kanya, Mr. Lonely. Agamuray kaskasano, napanunot ko, anasaya at asaan asya, ti pinili ni Miko. Iti agdama, busy ak amang imatmaton, iti pinanawan ni Tom a negosyo. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Diyosa. Pagayam Diyosa, dispensaram ngam kastoy ti makunat. Nagbasol ka iti asawam ket natay asaan ka nakapagkidaw iti pamakawan. Husto tinakuna ni manang mo. Anitom tinangilungaw kada kayo iti rigat. Impaay na ti amin akayat mo nga aging gaita ket pakairan ranudam. Rumbang kuma as sinupapakam dayta a kinasaya at na nga uray kunam asaan mo nga inaya. Ala, saan ka nasidiren? Ket sapay kuma, tamaamiris mo, arumbang, asupapakam iti kinasayaat, ti tao, anang ipaaykan ka, itinamay. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatunod. Ti pagayam nagpailingad itinagan at Diyosa, iti San Fernando, La Union. Tampok dito'y program tayo. Dear Mr. Lovely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti materiksyon, Virgie Bagley.
musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag na oras kada kayo ang Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Oh, abel kasta ti panang parang mo kanya. Ha? Di mo kaya taparangan ka? Puminpintas ka ngamin no parparangan ka. Agdal na ka man. Anyaman ti mapasamak rin. Tandahanam. Ay ayatan ka unay. Sumsum-gara kiti kasta nga ipagpakam. Arakopan ka man nga. Agdata di ti plaza ay nagado ti tao. Awan bibiyang kuno niya't ibagada. Ay ayatan ka. Dahil tati marikrik na. Sumruman ti kinakornin. Jorin, palubusan na ka din o ibagak akayat ko ti agabrod. Anya? Para kadata na ito tap na makaurnungak. Kwa, hindi na pan ni manang ko ija abroad. Nagsinad akin ni manong ko. Tanaglalaki ni ibag ko. Adun ti amamuk anapan ija abroad. Kasukat ti pan nakadadahil ti pamilyada. Sarmat nagpapada amin na tao Ay, tsak kaya't nga umadayo ka. Lipatan na klaangan. No ipilit mo amapan ka ija abroad. Saan kumamatakas ta? Tsak kaya't ti long distance a relasyon ay. Amom dayta. No kaya't mo tag abroad. Saan ka alapdan? Ngam lipatan nakmatan. Imawag di agency. Agpidos ka kanumat gaya man. Anya? Oh, saan ka kanya maragsakan? Nagbiit anay proseso ti papel mo. Mapan kan adagos. Manang. Saan ka amadanagan? Pabuludan ka iti kwartam. Uray siya, kayat kumat ama ka-abroad kan. Nagunagmat dahit apa nagsinnaay mon? Hindi nga minjo rin. Oh, apa yung girlfriend mo? Di nang kayat nagabrodak. Anya? Aglinipat kami lakanon no ipilit ko agabrod. Kat, anyarod ti desisyon mo. Ay, nagbayad ka iti dakkel agatad, tapno makapan ka iti abroad. Agsubli-subli ka iti Manila. Ado ti banog mo anang iproseso. Saan basta-basta ti gastos mo? Ita, agatras ka, gapulaang iti dayta ag girlfriend mo? Di ipalawag mo kan kuana, para matlaang kada kayo dahil tingar aramidam. Manang. No di na ka maawatan, adakan kuana daytan. Jorin, naibus kundi inorder ka merienda. Awan matlaangan ni Ike ngagbayan. Saan nga umay day chay? Anya, kunak man no iso ti orurayan ta dito Ay na, saan ani Ike? Asino nga ron ti bagbagam akamit mo? Agturungan dito Day talalaki abim maba di takotse? Wan. Amok day talalaki Ako limak ka. Engineer day ta di ta munisipyo. Pasensya ka na, tanaladamak. Nagatungamin timbilin ko kadagiti trabahador. Awan anyaman na, si Kamat. Maawatan ka. Napanmata ni Jess Sabali alamisan, ti ka doon. Ay, gayam ko. Ni Mercy. Kat, kumusta kan? Nabayag kan nga awisan nga agdayt ta. Imbag tayo manugot ka ita. Kasano, dagulit kamat ngamin. Daw mawawag dita cellphone mo. Bye-bye am data.
Sumbata mo. I-off ko langan. Sino nga minday taya? Awan. Nakulit lang nga color ko. Jorin. Uray no agong ungat ka, napintas ka latta. Di ka man. Sana ka maumamang parparangkan ka. Talaga? Mabalin ka di nga umay kapasyari ni Jebalayo. Mabalin basta sika. Basta awan agungat Awan. Nag-break kayo ni boyfriend mo? Hay na, im-break kon. Taapay, Matt. Bye-bye, Ipilit na namin timapan ni abroad. Isabi na ibay akon. Panawan nakmat kaya. Siya kailangan ti isukat mo. Ikarik, saan ka apanawan? O anya, agawit kan na itulod nakmatan diti balay. Ay, agoray ka. Ipalawag mo kanyak, tadyak maawatan. Ti? Boyfriend mo ni Ike. Ngam nag-date kayo kin ni Mario. Awan kamin ka ni Ike. Taapay. Mapanan iti abroad. Anya? Imbag ni Mario tadalaang dito Kan maysa, nabayagan nga agar-aram kanyak ni Mario. Ay, unay kamutan. Agriring manen ta cellphone mo. Sungbatan. Wan man laangan. Hello? Joring, agsarita ta ko ma. Anya ti bagamaya. Pumanaw kamutan, kat di pumanaw kan. Diyak kayat na pumanaw akastoy. Pumanaw kan. Para kadatada ito Ingkakit din. Kasjelatan? Makamon itibiyag na. Amo na adyak kayat nga gabrod, nga aramidan na pailaan. Di mo man lamapan itulod ijay airport? Bye-bye amon. Break kamin. Dagiti gamit mo nga alam ijay abroad. Ato iti passport mo. Manang. Ito ti kasinsin tamang itulod kan ka ijay airport. Pin-break na ko ni Jorin. Katbayam Nagado di ta babae? Nagsakit ba't tanda ito yung napasamak? Agbabawin to iti day ta nga inaramid na kan ka. Agkasar kayon kin ni Mario? Wan. Day taman ti invitation nga nyawat ko kan ka. Nagpartakmatan ti paspasamak, Jorin? Kasta talaga. Ay-ayatom ka din ni Mario? Masursuro mat data, saan ka di? Sa bagay. Kinapudno na. Ni Aiklat at ay-ayatag. Ngam awan mat ngamin. Dinak mat ngamin ipangpangag. Sapay ko matagbalin anaragsak ti panagdanayo kin ni Mario, Jorin. Hello, Ike. Kumusta ka dito abroad, ading? Mahumsikak nga rod, manang. Ano sa mun, Isungurod puro trabaho ti aramidag. Kumusta ni... Ni Jorin. Saan kay kading agkit kita? Kalkalpas ti kasar na. Pudno gayam tinadamag ko. Amom, bongga ti kasar na. Nagadu at tao anapan nakikasar. Sino tinangasawa kan ko na? Ni Mario. Amamom ka di, ading? Ni Engineer Mario. Wan, nabayag ka nun nga agar-aram kan kwa na. Bayamon tasan na kamo tamauray. Ay ayatag kami ni Jorin, manang. Adan asawa na, iso abay amon. Ado di ta babae. Mangkitakit di ti balasang. Saan mo na panunutan ni Jorin? Iwaksi mo, di ta panunot mo. Nagbayag ka namang ilong katitiray daw. Nabartag ka manan, Mario? Kat,
Ano yung matibibiyang mo, ha? Kwartak ti gatang ko iti arak. Mario. Aglisi ka iti pagnaak. Amo kasanak matlang ay ayatan. Mario. Pilpilitan lang ti bagim nga kayat kanya. Saan ka di? Hoy! Saan ka nang agsani na kasta? Amok jurin! Nilata ay ti ay ayatam. Mario. Sumumbat ka! Di na kaya tamamarta ka. Saan ka di? Ikamanganan. Amo ka din nak ay ayatan. Mariknak dayta! Idi pa'y matla ang baro ni Mario kat mamartakan. At damang ibagbaga idi asumrak iji trabaho na anabartak. Kasla kayat konta agbabawi. Gapo iti naramid ko iti. No inuray mo ko man ni Ike, saan ko maakastoy ti biyag mo ita? Wan nga rod. Makunkontak ko pa'y laang ni Ike ijay Facebook. Friends kami matkat. Mayat ijay ayan na. Limukmag. Kasta ka di? Ay na. Panag-aawid mo't gaya man dagiti ubing. Ay, dayjay anak yo kin ni Mario o. Birbirukan na ka. Sige, mapanak nga roden, mare. Agkita tantumanan dito iskwelaan. Padasag man na i-message ni Ike dito Facebook. Barang ag-reply. Kumusta aglaang mat? At data. Ni, nag-reply matatagos. Ni, umaw-awagan. Sungbatak mata. Sungbatak latan. Hello? Hello, Jurin. Kumusta? Kastoy, Mrs. Ang may sapay laang ta anak mi ka ni Mario. Sika, adan asawam? Baruak pa'y. Ni, apay ngay? Sika pa'y lati adan iti pusok, Jurin. Jurin! Anya? Ay, umagagluto na! Asino tayo, Jay? Ay, kwa, ni Mario day, Jay. Ay. Jurin! Sige ha, agsarita tantumanan. Apay nga awan tiram-raman da ito inlutom, ha? Ala! Apay nga imbol lang po tayong lutok, Mario! Nagtamnay. Jack kaya tiraman na. Apay nga raramidam ti kastoy. Dus-dusahan na ka di. Naibag matamong. Naumakon, Mario! Nunaumakan, di pumanaw kan! Anya? Jack marik na ti panagayat mo kanyak, Jurin. Amok nga da sabaling ay ayatan. Anya? Ada komunikasyon nyo kini ay? Wan. Kanayon nakmat ngamin nga awagan. Kasanon no maamuan day ta ni Mario? Ay na, kanayon na kapag suspetsaan. Ay, kasla kayat ko paikit din apay suwan ti suspetsa na kanyak. Anya? Aklunak, mailiwak ka ni Ike. Kat ti kayat ko, agsinublihan kami. Ay na, saanin amabalin? Addan pamilyam, Jurin. Hello, Ike? Hello. Agawid ako dito Pilipinas, Jurin. Anya? Saan ka maragsakan iti padamag ko? Agkita tanto, ha? Sige. Agkita tanto, Ike. Limukmag ka. Agam nagpintas ka lata. Kasta ka mat. Idi pa'y laan nalaing kan nga agangaw. Mailiwa ka talaga kan ka. Ike, nagado di ta ababalasan. Pud mo. Hanggang para kanyak. Si kalata ti espesyal na babae. Mabalin ka di nga ayatan ka. Uray addan pamilya. Mariribukan nak ita, Mr. Lonely. Aklunek. Talaga ani Ike ti ayatek. Nang runa ta saan asumardang ni Mario, iti panagbarbartag na. Iwanwandak kuma, tuy pagayam mo, Jurin.
Pagayam jurin, saan amaator, ti imo na abiddot, babaan iti may sapay abiddot. Anya ka di ti kalkalikaguman ni Mario kan ka, di met ti panagayat mo, ipaay mo dayta. Agasawa kayon kini Mario, at dapayan anak yo. Baliwan yo ti mangrugi para iti pamilyayo. Ti panunutam ita, ket no kasano nga agragsak ti pamilyam. At para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.